Imana tersurat di Rom bidu 5 mamuka sianat sada saat rodi ayat 10 sada. Di Rom bidu 5 mamuka sianat sada saat rodi ayat 10 sada hajahama marsika sore. Asadung di Victory hita dalan hapurseaun mardame mahita doh di bata marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Alai lumo bisiani dope ai itahalas do nangak kahaporsuhon ala tagoto di horhon haporsuhon ido abenge to ni roha.